Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 24 tarík, 9 mac, 2019. Añí Nur Hawal. Ónorare Rohingya MCN ottú zará foinna, fúnoinna, soinna asó, share goróinna asó, bekkúnore Allah rahmot gorouk. Zoruri hotá, Indiyar Narendra Modi Amerikar Donald Trumpore fan en hoór. Narendra fan en hoór, íba añár fan en hoór. En kiyólla hoór híyanore uggúa antas goríyore zodi duniyar solasol mozin, ehónor hálot mozin sailé, doóñr dor gorí goríyore guzoriyore, gola fáçi fela fán goríyore, íba Trump, íba de asé añár bicí fan, en hoói hoóiyore dhak maredde, hát tuli dóredde. Tóile Cainar saf, Kacmiror saf, duniyawalar saf, kiccú kiccú sibot mazé héndilla óitor honó kiccú ekkán muúnti acá borcá asé óibon, bála burar nuksanir. Tóile sóoro boro lota zaiyóre héstan dórer goi de, íba añár fan buli hoiyóre, héndilla ekkán kiccú buzá za. Uggúa hísab goillé, Caina ye untí mariyóre, Caina sorkare Hindustanor mazé kissú zaga dohól gorí félaiyé, éilla hodún hotá hoór. 170 kilomítar korib héndilla héndilla kissú zaga hotá hoór. Tóile cis yíanore kiyal goillé, taráre abbar Raciyar koume sáñdde sorkare. Intú manúic marer Kacmirot. Tinnán sairgán hodigín mosola loiyóre, kiccú fanálla buliyóre, kiccú sóoñlibolla, íba añár fan. Zindigit mazé honódin age dola óddo no de, ítare zaiyóre íba añár fan, en hoiyóre de asé uggúa awaz der goi de, gola fáçe fán goríyóre, bolke te zodi héçe zaiyóre noiya gorí fan boinné de hoilé, Bormare de asé, Ruáingalla buliyóre ham gorédde, kissú behañsura gorédde hín, Bormaye, Bormare sáñt dedde hín, Bormare fanir jaáñs besedde hín, Bormare dhoóñr dhoóñr uor háwar bonduk besedde hín, gura bonduk, bor bonduk besedde hín, military training diya badde hín, intú kissú homit fare falla. Fan hísabe hotábattára nodóri táibo né. Rohingyar ham. Ítara saádde yían. European ola saáde duniyair baár dahór gíne, duniya agagurar gíne, ítarare zaiyóre fuañijja houk, íba añár sáñti houk, añárar nise nise tóuk, añárar bolazuri fan houk, ítara yían saáde. Tóile yían honó Ruáingalla kiccú ham óibo né, híntu kissú bafa za. Bangladec sorkare de hoóat asé, gorát asé, diyat asé, elzam diyat asé, Ruáingyare aññí sóoli nofarir. Kiyólla ítarattú yían nohoilé duniyawala eri di félaibo de. Dhaáñsa fiça uggúa Ruáingyare dhaáñsai dhaáñsai fiça siraiyó nodilé duniyawala e Ruáingyar ham eri di félaibo. Bangladec sorkaror polosir mazé zeddúr buzá giyé, Ruáingyare fiça tiça diyóre zodi Ruáingya guzorilé, duniyawala guzoriyóre ham yíanore abbar saf diyóre dóribo. Tóile Bormare kissú abar noiya gorí pressure dibo, yián óilde Bangladec sorkaror mut point. Kiyá mazottí mac só mac fán eri di félail di. Duniyawalaye korib 3-4 mac fán duniyawalaye tiya foicá no de, duniyawalaye no saá sita saiyé mogor hom saiyé deri, bafat accíl de. Yián tó ekkána goríyore foreign minister zibáye Vice Chancellorot zailé zaibou, no zailé Ruáingga decót zaibou. Diyanottú ekkán. Añár decór mazé hétokkón táibolla, taráre, tarár hál no fán, zindi bosór hál no óile, tarár hál zodi zindi bosór duniyawalaye gorí no dile, añára zindi bosór taráre raái fariyum né? Asóle hoó de hotá, raái faribó né? Ar raái faribóu hontí? Raái faribóu hontí? Gorbattú ekká norom óiyoré, cánti goríyoré, norom óiyoré de asé, luta gorí táa foré. Ar gorbaiye nize baze zodi górot oindíla dedde óile, eçe ar gorba tái farer né? Añár koumote gom no. Añár koumo gom no. Hítara iín gorár fóti fóti, duniya elai eri diyar fóti fóti, añár koume nizor górot nize oindíla diyóre, nizor góror mazé nize zodi age oindíla, oin zodi honó hálotor uore zar góror mazé tattú zodi oindí óiye de óile góror girós uddá tái no fare, duñri baáre nelage uore, kiyá zan basa fore dua. Toi Ruáingar góror mazé ek, Ruáingar kemor mazé Ruáingaye oindara di. Ruáingar kemot Ruáingaye oindara di. Toi ar héçe tái faribár zu asé né? Nizottú de neiliyóre górttu baáre zai farettói, e kemottú neili dái boirottó, nizor fiyal. Yían óilde nizor fiyal. Añára zettót musáfer, ekkán zagar mazé aiccí, añáráttu ekkán héngorí norom sorom, halote mojbure, hoiccák gorí sola foredde. Añáre ki báiye dhoóñr mobáili, dhoóñr mobáil loilé mottor harí loiyóre, fiçó uggúa dibo dhaá sai, haríyo loibo, fiçó uggúa dibo, ziyóloto dibo matili. Añáre ki báiye de híine, añáre ki báiye de dabba fúndaiyé, añáre ki báiye de duniyait thoóñcaiyé, añáre ki báiye dhoóñr dhoóñr cúnar duane, maincé suk fore fán, yáttu baré ekká cóñço gorí solon sánoniya. Maincór suk noforé dé, ebbe ze honó uggúa maincótti héngorí solon sánoni. Éilla gorí óre cánti gorí solodde óile, héilla gorí cánti aiccé fán gorí óre zodi baáñr dánar lari uor mikká nosái, e mikká nosái, bana maincór hoóñikka ze fouzu sai sai héngorí solodde óile mosibot de aibói. Te mosibot íba aiccé, híba doncí óre giyói. Ze honó dukkór matár mazé cúk, cúkkor matár mazé duk, híba doncí óre giyói, zargói. Ehón duniyawalaye aziya boiçókor mazé Bangladec, India, Bangladec, de asé ki nam hoó, Borma, iíne mithinor mazé Caina decó, New Yorkor mazé mithinot boibó de éçe kissú Ruáingalla honókkan becar hom hál óibo, dibo né náki nodibó. Tará cóuwa gorédde éçe Ruáinga notákibo, Ruáinga tákile de fítino hál hóraf ói zaibói, zura ói zaibói goi. Ítarar báfot zibá íba hál hoóñikka gorér hoódde tará ziyán goríbo gorók, añárar fañs dófa faile ór. Tará zikká loi zaibó loi zouk, kanun zikká bañdíbo bañdók, tará zeén gorí fargar óibo fargar ók, bana añárar fañs dófa faile ór. Añára yían be moutáij de. Añárar rait, sitizen wagaira wagaira ziín asé, añárar e fañs dófa ziín asé, iín faile ór, ar baki bekkún añára eri dilam, bana fañs dófa iín laadde. Tuáñra boiçók zeçé boiba boiyó goi. E fañssán sára hál nái. Tóile yíanolla bóliyoré duk ekkána gorí óiye dé mithinor, duk ekkána gorí óiye dé mani moijjé yó dui ekzon, kurban ói giyói, ar dui ekzon de asé ziyólot ói giyói, ho ekzon de asé fiçáiya hái felaiyé, ho bossá mobáil ói giyói, to ho kissú nuksan óiye, to endila tendila mazé yá mithinot boiyér, zoruri obosta, kissú thiañ foicá modot aiccé, aró aibáró asé, zoruri modot ó kissú óibar asé, zoruri manúic fargarát ó kissú óibar asé, ín hén hámaka héndila goré ó. Baki añáráttu wokto ibá endila goríyoré aró ehón uggúa wokto Ruáingattí soledde ibár mazé gura gura fuain ziyánottú añárálla fet fure. Gura gura fuain ókkolóre bídiyo goríyoré añára duniyaittú ki fai? Thiañ foicá nomagi. Añára ki fai? Añára hodún insániyotor hók fai. Fonná fora fore añárattú, insán bona fore. Héndila hodún gura gura fuaindór ata, gura gura fuaindór ata, Ingilíc leká diyóre Ingilíc forai forai, ziín bídiyo neeler héndila aró gorón sa. Bec goríyoré. Ezzone uggúa, duwá, tinnúa, Ingilícor uore. Oinno lekár uore no. Oinno lekár uore óile hín Ingilíc koume nobuzé. Ingilícor uore becar hom. Sai sai foríle udda, híanor izzot asé dé, e halotor uore buzí faredde tará étalla Ruáinga koume iíne ki saádde. Lekin Bangladec sorkaror uore thíkai goré dé, héndila cis no. Héndila cis golotor sáñte udda no uçá foribó. Honó sorkaror uore thíkai goré dé, ílla Bormar uore ói faribó dé. Ílla Bormar uore ói faribó dé. Ar honó ekkán sorkaror uore thíkai goré dé, héndila hotábattára no uçé fán goríyoré, báfi sinti saiyóre, Ingilícor uore lekíyoré, foríyoré fúnon. Híin oçé zaibogói, zaga mozin asté asté Ruáinga koume ki saádde yían. Añára tuáñrattú hodún fonnár hók fai, añára fuaindór hók fai, añára insániyotor hók fai, añáráre tuáñra, añára cissín añáráre do, insániyot do. Añáráre insániyot do, añáráre de asé fonnár hók do, añáráre insán bonibólla do. Endila endila cis iín de asé, asté asté, asté asté hoité hoité cíkka yó óibo, akól óibo, duniya óle ó zanibo. Añára bála bura hoddúr de yían. Allar mazé bekkún bura hamottú basai rakók. Toi ehón Hindustánor sorkare Donald Trump ottú modot mager hísafe modotor uore kessú ekkán, añárar pressure kessú ekkán zari óile óit fare. Allar mazé kaferor áta gorár beggún. Allaye rahmot gorouk beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.